din. Teni kɛl kɛ kua̱r kɔ. Teni kɛl kɛ kuɛɛr a kɛnɛ gaatkɛ. Teni kɛl kɛ Junub kɛɛliw ɛmɛ ni decdɛ. Teni kɛl kɛ mɔ ba lat. Kɛ mɔ ba lat. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cup kɛ kui̱du. Inɔnɔ. Cɛ gɔaa ciɛ mari. Malɛ, malɛ, ji̱ Facebook mal yɛn. Ti̱ti̱ni kɛ ti tiani, cikɛ ti ŋuan. Kä luɔcɛ ni Dɛŋ Tɛth, luɔcɛ ni jɛ liak. Kɛ tin kɔn lätdɛ kɛ wɛr kɛn cäŋ. Kɛ ɣöö jɛn ram in daan te nhiamdan min kui̱c kɔn min batɛ la̱t. Cɛ gɔaa kä Nuer Nation. Ciek kɛ man dapä thilɛ ciek mi lo̱k gaatkɛ. Kä ciek mi ci gaatkɛ nyieth. Kɛ ɣöö ciek ŋäcɛ mi jiääk mi bi tuɔɔk kɛ kɔr 100 year rɛy dhuaarɛ. La ja lätdɛ gua̱n dhuaarɛ ɣöö nɛmɛ bɛ lɔ pɛl cäŋ a dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö wut cɛ riet cikɛ liŋɛ bɛ dhɔ̱ŋ malɛ. Cäŋ a dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ci ciek jiɛn kɛ nhiam. Kä ci ŋɔaani cikɛ lɔ jiääk bɛ lɔ tim bɛ wä riet mɛ mëëdan ca la̱rä. Duŋ cä liŋ ni man gan kä mëëdan ci pek ɛmɛ cɛ dee cop. Wut in daan in ci ruac wut in cɔl i̱ Gɔɔk. A wa ciööti kɛ kɛn guäthkiɛn a wa Gɔɔk kä kui̱cɛ ruac. Puɔ̱ny Gɔɔk kui̱cɛ ruac. La puɔt ni lɔcdɛ dup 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 dup. I̱ kɛ tɔ̱ kɛ ŋɔaar Gɔɔk kä kui̱cɛ ruac. Ɛn jɛɛn. Ji̱n Junub Sudan ɛ winner i̱ cäŋ. Doctor Machar ɛ winner i̱ cäŋ. Ɛn cɛn thilɛ ti ŋuan ti ba luɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ca kɛ liŋ. Kɛ thiec ni kä ɣä. Dhol in tɔt in dan in ca käp kä Wuror kiɛ Nyirɔl mɛn ca duec. Ɛn tiɛɛkɛ mi tɔt mi ka liŋ kɛ ji̱ kuäär ɛn ci rɔ cɔl i̱ kuäär Nuääri. Ɛn ɣöö ca duec i̱ ci na jiök i̱ jɛn i̱ la̱t i̱ yɛ. Kä ki̱ni nɛy tin kɔn ɛn duecɛ. Ki̱ni kä lar ɣöö ci yɛn ɛ dui̱r. Ci bä luɔ̱ny ni yɛ ji̱ ɣaac ɣöö te la ruac kä Facebook i̱ jɛn i̱ ca lar yɛ. Ki̱ni kɛ jiök ɣöö yɛn cia mi ci nɔmɔ dee la̱t. Kä ram mi thil ka̱a̱kɛ ɣaac ɣöö cia mi ci nɔmɔ dee la̱t. Kä ram thil ka̱a̱kɛ ɣaac ɣöö kɛ ku kɔl ɛ go̱o̱rikɛ kɛ kɛn ɣa̱li ki̱ni ɛ lar. Ci wä jiökni kɔn ji̱ Facebook mëë cä la̱t yɛ. Mi nyoth ɣöö ji̱n jäli kɛɛl kɛ ɣaac ji̱ directly. Correctly. Mëëdan cä lar nɛ kä Gat Nyalɛw kɛ Gat Nyalɛw ca läŋ. Cä lar mi ca jek kɛ ca ŋuɔt. Ca pa̱a̱t kɔ̱kiɛn. Ca kɛ dee nyuɔth kä ci ɣöö buar. A ɣöö ci kɔn a lät kɔn Nuääri. A ɣöö tëëkɛ puɔ̱ny mi dee ŋok däär a ɣöö ci kɔn a lät kɔn Nuääri. But a ɣöö ca la̱t bä ci duer. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ ɣaa ji̱ mi lar kɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ ti lia̱a̱ thi̱n ɛ walɛ kɛ kɛn tëëkɛ lia̱a̱ tɔ. Ni kä Gatluak Majiök, Gatluak Majiök nɛy tëë puɔtɛ. Kä waŋɛ kä wi̱i̱ ɛ kɛp kam jɛ lamni kɛnɛ Sudanese kä South nɛy tëë kɛpɛ kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë cuäthɛ kɛ ji̱ ɣaa ji̱ cikɛ ji̱ ɣaa ɣöö. Nɛy tëë pua̱t kɛ thäär gan loc kä ba tim kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë kui̱t gaat kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë ŋuɔ̱k kɛ thi̱n gan kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë waŋ kɛ duël rɛy lɔɔkä kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë tiath kɛ mathuri kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Nɛy tëë kap kɛ mɛn piny. Kä ŋuɔ̱t kɛ dɔŋ. Kɛnɛ yuaŋ kä ciöör kɛnɛ ŋut. Kɛ ji̱ a ji̱. Bi kumɛ kula kumɛ ŋa. Mi lät kumɛ ti cɛ tɔtɔ. Ɔ gɔɔkä ti wi̱i̱ jiath. Cɛ jɔɔc kɛ ɣöö wut mi cɔali Ŋundɛ Dɛŋ. Cɛ gua̱a̱dɛ lat ɛ ɣöö jɛn i̱ bäkɛ kɔn nyuɔth. Bä latdä kulɛ käp, bäkɛ kɔn nyuɔth kɛn tin te rɛydun, bä latdä kulɛ käp. Ji̱n ci bä raar kä ruaadu. Biɛ bi lar ɛ ɣän mëëdan cä nɛy kɛ nɛ Yecu Kritho. Ɛ ɣän kɔn cä nɛy ɣöö Peter. Peter ci Yecu Kritho wä jiök ɣöö nɛnɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ mi̱th kɛ ɣä kɛɛl tini kä mɛth kɛ ɣä kɛɛl kɛ liɛɛr kä cam kɛ bread puɔ̱nydä kɛ yɛ kɛɛl. Yɛn nɛy ti mi̱th kɛ ɣä rɛy tok kɛ tëë kɛn yɛn nɛy ti biɛ luɔ̱m. Kɛnɛ raan lar. Cu Peter rɔɔdɛ wä jiɛc ɛ jɛn. Kuääri cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi ɛ köör dee tɛr cɛ dee tuɔɔk kä dee iluɔm. Larɛ, larɛ, larɛ kuäärɛ kä dee iluɔm. Yecu kä jiök ɣöö nɛnɛ, Yecu jiök ɣöö Peter. Ber piny amɛth. Päl rɔɔdu piny. Cɛ wee cɛ dee tuɔɔk. Ji̱n ci bä raar ɛ walɛ. Ko̱o̱kɛ kɛn yɛn nɛy tëë kɔn tëë luɔm kɛ Doctor Machar. Ni kä jɛ lamni. Ku yɛn ɛ lɔ puc. Mëë ci Doctor Machar pak. Kɛn ɛ yɛn, kɛn yɛn ɛ nɛk. Kä cɛ jiɛɛn. Peter. Cɛ tëë kɔn tëë cɛ la̱t. Kä jɛn ëëdan ëë ŋok ji̱th ran. Kɛ ɣöö jälɛ kɛ ŋɔm. Yecu Kritho jiök i̱ luɔcdi ji̱th ɛ thi̱n, Yecu tetdɛ bɛ käp ca ji̱ ran luɔc thi̱n. Cɛ jiök i̱ länh i̱ mutdu, länh i̱ puɔ̱nydu. Kɛ kɔrɛ cɛ Yecu bän jay. I̱ according to mɛn ca gɔ̱r. Kɛ ɣöö latkɛ ni ɣöö ca i̱ ɛ waa. Kɛ ɣöö bä ka̱n nɛn. Kä ka̱n ŋäth ɛ gɔaa i̱ ɛ true. Ji̱n ci bä ruac ala ji̱n. Wun mi cɔl i̱ Ŋundɛ Dɛŋ. Cɛ lat kɛ waŋdɛ ɣöö bɛc waŋ, bɛc Kuoth mi guiy ram kɛl. Kä yɛn ti diaal a tɔ̱ ti theu kɛ ruacdɛ tɔ̱ bi yɛn wä pɛl kar i̱ gankun. A kua̱ wuth, a kua̱ wuth a yio̱o̱ ya bel. Ɛ jɛn i̱ bia bikɛ wä päl. Ɛn täämɛ ci päl. Kɛ ɣöö ci lɛk. Ɛ jɛn i̱ ci Doctor Machar i̱ ci luuth. I̱ ci win i̱ ji̱n. Kä ciɛ ji̱ Nuäär. Kɛ ɣöö mi dɔl i̱ dho̱o̱l ɛndan. Ɛn kualɛ duec ɛ Nuäärikiɛn. Kɛ mëë ca lar cäŋ yɛ ja̱a̱ŋ i̱ wiaa rɛy lɔɔkä. Wiaa na̱k kɛ rɔ kä cɛ ben succeed. Ɛ nɛk kɛ rɔ̱diɛn kɛ rɔ duec kɛ rɔ kɛ rɔ. Ɛ jiök kɛ ra, ɛ jiök kɛ raandiɛn i̱. I̱ ɛ ji̱n i̱ a i̱ ɣöö tëë di, a i̱ ɣöö tëë ko̱r. A i̱ ɣöö tëë ko̱r. Kɛ ɣöö ca pa̱t ɛ ca pi̱em. Cɛ kueth. Kä ki̱ni nɛy tin dueecɛ. Thilɛ mi ci la̱r kɛ. Mi nyuuth ɣöö dee kɛnɛ kulɛ ŋa̱c ɛmɛn ci kɛnɛ la̱t i̱ duer. Kɛ ɣöö ci yɛn duer ci yɛn ɛ mat kɛɛl. Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ i̱ ci kään. Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ i̱ ci kään. Before kan wä kä nyin ku. Ɛ news. Wec Doctor Machar. Ɛn da̱a̱n ti kam Equatoria kɛnɛ Uganda. Guayɛ cɛ kam ji̱ wec yuan ma 70. Guayɛ cɛ kam Uganda ni wal kɛ 2010 ɛ ben kä 13. Gua lieth ɛn di̱t, gua ŋa̱t kä mɛn di̱t, gua dɛɛp kä mɛn di̱t ɛ cam kɛnɛ. But kɛn wee run. Mɛn daan kɛ thiaŋ tuk kɛn ni kɛ cäŋ dɛr kɛ kɛ cu mɛn ni mɛn daan kɛ thiaŋ mɛn ni tɛmɛ bä ka thin. Juɔc kɛ SSPDF. Juɔc jɛ raar nööŋ jɛ kä Jubɛ. Ɛ ji̱ Uganda. Kɛn guamɔ kɛ liw kä gua̱diɛn ɛ kɛn ni ɛ gua̱diɛn. Kɛ wec ca kɔak kɛ Salva Kiir Mayardit. But kɛnɛ kɛ jiök SSPDF wec cɛ kɔak. Ɛ news ci ben. Juɔc kɛ nɛ ku raar wi̱c gua̱a̱ndan ɛn ci kulɛ duɔth ala gua̱a̱ kuan. Ɛ yuar ma 70. Falɛ ɣöö bɛ bɛ lan iduŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ news ci ben kui̱dun. Yɛn ji̱ a ji̱. Ma naan ciɛ lat inɛ. Ɛ jɛn i̱ luki cɛ ben i̱ kuacä ni luɔtdɛ. Fan ciɛ lat inɛ. Na ca kä waŋ. Bi news cop run. Kɛ on 15. Bi kɔn luɔtdɛ min di̱i̱t bi kɔn ben jek. A walɛ ci ben i̱ gat i̱ raar kä da̱ŋ bi däk. Doctor Machar kɛn gaatkɛ da̱ŋ bärɔw. Yɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Dɛn Tuaŋ, tham, tham, tham kä Dɛn Tuaŋ, ram ɛ bi tham lath ɔ kä Dɛn Tuaŋ, a duar yɛ Dɛn Tuaŋ. Kɛ ɣöö Dɛn Tuaŋ ɛ gua̱n kackä mi cä gɔɔk kui̱ ruac. Gɔɔk kui̱ ruac ɛ gua̱n kackä mi cä ria̱rkɛ te kɔn. Gɔɔk kui̱ ruac ɛ gua̱n kackä mi cä ria̱rkɛ te kɔn. Gua̱n kackä tëëkɛ nuäär mi dee wä kɔɔrɛ ram mi la kac ni kac. Gɔɔk ɛn gɔɔk. Gɔɔk i̱ kui̱c ruac kɛ gɔɔk i̱ la patɛ ni lɔcdɛn. Gɔɔk kui̱c ruac. Kɛ kac i̱ kac kɛ cäŋ dɛɛr bi rɔɔdu cɔl i̱ kuäär nuääri. Tëë kuäär nuääri mi dee nuääri kɔak. Kuäär nuääri dee nuääri kɔak. Thilɛ ciöt mi cɔl i̱ nuääri mi ba lɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ciöt duirkä. Kɛ nuer ba na cɔl i̱ nɛy ti naath. Bi ja̱ŋ mi bɛ la ja̱ŋ bɛ loc kɔɔr ja̱a̱ni. Bi ram mi raan bɛ duɔth cieŋ. Kɛ ɣöö kɔn winner. Ay ɣöö tëë ko̱r. Ay ɣöö ci duŋ faadi kä ay ɣöö ɛ duŋ nuääri kɛ ɣöö nakä nikɛ. Ba lat lɔcdun mɛ nɛy yɛn ciöör. Ba lat lɔcdun mɛ nɛy. Nɛy diaal tɔ̱ mɛt kä ro̱o̱diɛn kɛ ɣöö cikɛ lɔ cuuc. Kukɛ rɔ lɔ mat kä mëë ca ji̱kɛ cɔl i̱ thilɛ kɛ luɔt. Kä ci wä te ni jɛn kɛ lua̱ŋ. Ɛ jɛn in da̱a̱n ɛ ba ben woc ay ɣöö dhɔn weri. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛ jɛn gua̱n tëk thi̱n kä jɛn gua̱n tuɔɔk thi̱n. Ay ɣöö ba lök kɛ community mi cua nuääri. Nuääri bikɛ cuɔ̱ŋ kä röö wi̱nith. Kä Dɛŋka cuŋɛ kɛ community Dɛŋka. Ɛn cuali ji̱ Dɛŋka tin cuali na. Muɔ̱ɔ̱njaŋ kɛɛliw tëë kɛɛl. Ɛ jɛn ɛ kualɛ cɔl i̱ elder Dɛŋka kɛ kɛɛliw ɛ jɛn Dɛŋka mɛ gaatkiɛn mɛ ɣɔɔkiɛn mɛ jiökiɛn mɛ muundiɛn. Bi elder kiɛn ɛ kualɛ cɔl i̱ intelligent kiɛn. Tin kui̱ny in kiɛ lɛ caat. Kɛ kɛn bi kulɛ wä tekɛ thɛp kɛ bärikɛn. Bi kulɛ jiɛɛn puɔ̱ny ay ɣöö ji̱n elder ay ɣöö. Bi ay ɣöö kualɛ cɔl i̱ di mi jiɛɛn nuääri thi̱n kä gaat in kɔn ɛ tɛɛr kɛ ko̱r kɛ nuääri. Kä kuäärɛ nuäär. Mëë ci wä mëëdan kä kuäär wut kɛ mi cɔali ci wä kä reformist ci fail. Ci wä kä kuäär gat ruec duɔl kä Kitgwang ci fail. Ci wä kä mëë ti kamɔ cɛ fail, ci wä kä Nuer Nation ci fail. Da̱kä kumɛ gɔak a bi ji̱ kɛ lɔk rɛy yiëër mɛn walɛ. Cɛ wee ɣän thiäŋ a thiäŋ, ɣän thiäŋ li̱t. Ca thiap kä ca niɛt. Yɔaadɛ kɛmdu piny kɛ mut gua̱a̱r dɔɔŋ a bi ji̱ kɛ lɔk yiëër mɛn walɛ. Ji̱n. Ɛ kuäärith bi kulɛ lat ɛ Nuääridiɛn. Kä gula jɛn ɣä la Nuäär. Nɛɛkun ba kä juɔc raar mun lual. Ci Dɛŋ tääth kɛ ŋun. Kä cɛ kɛ tik. Kä ci gaat Dɛŋ bi lɔ kuɛɛkä kɛ. Gaat di nɛ ci kɛn bi lɔ dak kä tin bi jiɛɛn rɛy lɔkä. Ji̱ dueeri lɔkä ci gaat di nɛ bi lɔ dak kɛ. Bikɛ lɔ piith bikɛ leny ni ŋuan i̱ wal. Ɛ mut ja̱a̱n wän kɔɔr. Amal in diɛn ɛn ti kɛ Salva Kiir Mayardit. Amal in diɛn. Ɛn diɛ luek. Ci nyam a tɔɔr ama dee luek. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ mi ti nɛy kɛ riɛm mi ca wä dap wec dɔ̱diɛn dee luek. Cäŋ a riɛm mi ci wä pɛn gua̱a̱c jiɛɛk. Riɛm mi gɔaa mi ci wä pɛn kä pi luaari. Cɛ wä pɛn kä ɣöök mi ci luaany. Ɛn liɛth ɛn gɔaa ɛn ca thal ɛn liɛc. Cua wä wa lath kä ɣöök mi mi ci lua̱ny wen i̱ dun a tiɛth. Duŋ mi a tuɔɔŋ la luɔc kɛ jɔk, a tuɔɔŋ dee luɔc jɔk kä a tuɔɔŋ mi gɔaa jiɛn a gua̱ gɔaa. Ciɛ gua̱ mi dee wä tɛy biɛl biɛl ɛn ɛ rɛy luaak buɔy. Duni ɣöö duŋ nyuak ɛ kuën diɛ wä jɛ gat dee dee kɛ guic. Ci pek da̱a̱ diaal nyam ɛ ciɛm kɛ ciɛm thok ran. Kɛ ɣöö cɛ ŋuɛ̈t mi gɔaa mi tekɛ maan cɛ nɛn duel gɔ̱rkä. Ŋuɛ̈t in bɛɛr in tekɛ nhiam ni gɔw wɛ cɛ wi̱cdɛ la̱t. Bɛ wut wä guic wut in gɔaa bɛ wä mɛk ɛn puɔ̱ny cɛn nyaal. Mi thɛ maan lɔaac. Bɛ na lɔ dap gaat jiäk. Ti bi na lɔ pal. Doctor Machar bɛ wen. Dhol in tɔl in da̱a̱n in ca duec. Ciɛ buar. Ja̱a̱ŋ tin kɔn in dɔl tok bikɛ wiee tomorrow. Ja̱a̱ŋ tin dɔl tok. Bi raan go̱o̱r ɣöö duŋ kɛn ɛ kɔn ɛn cäŋ dɔ̱ŋ. Cäŋ dɔ̱ŋ mi ca nööŋ ɛn ka̱thi̱t inan. Bia wi̱i̱ dɔ̱ŋ i̱ Junubä Sudan bi luŋ ɣöö di yɛn nɛn kä TV. Kɛ bi wee dɔ̱ŋ ba i̱ jek gua̱n ti thi̱n kiɛ bi lat päl bi wee dɔ̱ŋ ba i̱ bä pua̱t. Kä kɔn wi̱i̱ nɛ ti cäŋ. Ay ɣöö bi̱i̱ bä. Doctor Machar bi̱i̱ bä. Ji̱n ci bi raar, bi bi raar, bi bi raar, bi bi raar, bi ci thɛthɛɛr mi kä mi ci waaŋ, cɛ ri kɛ thɛthɛɛr in ci waaŋ in thil ri̱ŋ cäŋ a kɛl, tɛŋ ni rɔ. Ji̱n gɔɔk puɔ̱nydu pa̱ny. Nyit kut ɛ kɔn tin thil nöt. Kɛ nyit thil kɛ nöt, thil kɛ nöt yɛn kɛl. Kiɛ kɛ nöt ti ca luäŋ kɛ lak. Diaar ɛn jiääk ɛn da̱a̱n ɛ ca luäŋ kɛ mi kua der kɛ puak puak ni kɛ cikɛ ro̱o̱diɛ luäŋ kɛ bä raar ɛ jɛn ta̱a̱ nyiɛɛtku. Kɛ ɣän. Wa jiök kä kuäni. Ɛŋa lar ɛmɔ? Ɣän ti gua̱a̱r kɛ ŋi̱eth. Mi ci ŋi̱eth Doctor Machar. Ca dee jiök kä wä kuäni ɛ raan. Kä ɣöö ta̱a̱ kɛ ŋi̱eth. Ɛ cäŋ ɛ wut ciɛ kuɛn kä ɣɔk ti 2 million. Dee jiök kä kuäni la ji̱n. Cɛ dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö ciɛ ɣän nya kɔl kɔl kä. Pɛl gua̱a̱r ci guɔ̱r. Kä ŋɛɛny ci mäk. Dee jiök kɛ rat dee ni wä kuäni kuä ŋa̱l la wä kuäth. Kä kɛnɛ bä raa lɔcdɛ mɛn kuɛth ji̱. I̱ ciɛ lar i̱ bi na wi̱i̱ col na ni ɣöö wi̱i̱ raan jiök a tet i̱ wi̱i̱ kueth a ram ɔ kueth la ŋa. Ram jiök kɛ wä kuäni. Ɛ ŋa? Ɛ cäŋ bet i̱ puɔ̱nydu ji̱n gɔɔk kä ba na ben kueth. A gɔ̱a̱r nyanyniku, gɔ̱a̱r nyanyniku bikɛ na ben kueth kɛn gɔ̱a̱r nyanyni. Na i̱ wal i̱ tin kɔn ɛ la. Tin cia ciɛk a gɔaa la ka ciac kɛ piny bikɛ na ben kueth kä ŋa̱a̱ni bikɛ loc tɔ. Kä ŋäc jɛ ba kɛ jek tomorrow. Kä ŋa̱a̱ni bikɛ loc tɔ. Dee jiäkni kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kuɛth kɛ baŋ kɛ nɛy ti nakä ni kɛ kɛ tet. Thank you, Nyaluk Rambang. Nyakɔŋ Gatwec, thank you. Kä ruac in ci lat mi nan ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gɔɔ kui̱ ruac kä kɔn wi̱nir. Dhol mi cɔal i̱ Yäär ɛ wut. Cɛ dee wä ruac kɛ thokdu. Mi cɛ thok nɛn dee rɛɛ raar. Cɛ dual kä raan. Ciɛ dee lar i̱ ji̱n i̱ cu ruac nyɔk kɛ duŋ a ɣöö mɔ jɛn bi nöŋ riɛk ɔ. Mi wee wi̱i̱ a kuëth mi wee cop ɛlɔ̱ŋ bɛ yɛ kuëth. Kɛ ɣöö no matter what. Gua̱a̱n lot raan ɛ thi̱n ba raan dhil kuëth. Kɛ ɣöö kɛn gökdan ɛ lar i̱ cuaar kuëth. Gökdan cɛ lar i̱ päl raan i̱ kä mi cɛ locni kä wɛl locɛ. Kɛ ɣöö ci wɛr a ji̱n free. Banɛ jɛ lath thi̱n ɛmɛn görkɛ kɛ ɣöö ɛ time. Time cɛ ben ɛ ca limited. Cɛ ca zero. Walɛ cäŋ 15 kä February 2026. Ci duɔth pɛth dhieec kärɔ. 5 month. Doctor Machar viva. Southern Sudan viva. Nuer Nation viva. Aŋa gakɔ kä wecɛ wecda. Kɛ ɣöö bi ja̱a̱ŋ lo̱o̱ ja̱a̱ŋ. Ɛŋa gak kä wecɛ wecda. A wa köök kä cikɛ thuɔ̱k. Köök, köök, köök yio̱o̱ni. Ca yɛ nööŋ kɛ bi gua̱a̱rdun mɛ thuɔ̱k. Ɛŋa gak. Ram mi tham mi thi walɛ kɛ ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k. Thank you. Ram mi kueth ɛ walɛ nɛmɛ. Irun bi puɔ̱ny ni jɛn kärɔaadɛ. Kɛ ɣöö thil Nuääri bi wä jɔɔdɛ. Kɔn ci Kuoth nɛy ka̱m lua̱ŋ kä ci Kuoth nɛy ka̱m dhieel. Amäni cäŋ in jɔk ci nɛy rɔ bi mɛ pal pɛɛni bi nɛy ro̱o̱da liɛp. Rat dɔ̱diɛn ni bɛ ji̱th kɔ bɛ lic. Cɛ bi tuɔɔk. Mi wee wi̱i̱ a ciekdu bi ɛ ŋot. Mi ɛ puɔ̱nydɛ in cɔw bi ɛ ŋot. Mi ɛ gatdu bi ɛ ŋot. Lɔ Nuäär bär cäär. Ɛ kɛ mi̱th ɛ walɛ. Kä kɛ puak kä nɛɛkun. Kä muɔl kä bia lath bi car. Mark my word. Bia lath a mi rul yɛn kɛ kä bi yɛn wiɛ. Kɛ ɣöö a rul gat kä nyi yiëël a dhɔrɛ a dhɔr Dɛŋ Tɛth mi ca bä mat. Kɛ nɛy ti ca ŋɛth. Dee ni diaal kɛ ready. Ɛn ɛ gua̱a̱th kä Junub Sudan kä ɣa̱c ɣöö bi̱i̱wä. Ɛ ready. Ɛn ɛ gua̱a̱th kä Junub Sudan kä ɣa̱c ɣöö bi̱i̱wä ɛ ready. Ni kä Doctor Machar ɛ ready kɛ kuäär. Kä Doctor Wi̱i̱-yɛt ɛ ready kɛ kɔn. Cu yɛ lar inɛnɛ cu yɛ kac bɛ nyɔk ɛmɛ kac i̱ jɛ. Gɔɔk ɛn kui̱ ruac. Gɔɔk kui̱ ruac ŋɛɛny ci nyɛ kɔŋ bar. Ci nyɛ kɔŋ tɛɛr a lar ji̱ tɛɛr ma thiaŋ. A lat ji̱ gɔaa. Ɛ jɛn ɣöö bä na moc bä duɔl lat inɛ. Kanɛ ŋa̱c i̱ ɛ mut mi di canɛ ɣɔn. Ɛ jɛn bɛ bak ruɔr. Bi̱i̱bä. Cu yɛ lar inɛnɛ i̱ tëëkɛ gat i̱ ti ca ka̱m kuäär. Yiey Dak i̱ ca jiök bi loc kuäär kä mëë wal. Chairman Wi̱i̱-yɛt ca jiök bi gua̱a̱r Riek Machar naŋ. Doctor Kueth Gaŋ bi gua̱a̱th dhöl mi cɔal i̱ Puɔ̱t Kaŋ biɛ naŋ. Kacdu, kacdu mëë wal. Ji̱n ci puɔ̱c kɛ kac gua̱ndi̱t. Kac, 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 kacdu. Ci puɔ̱c kɛ kac. Kɛ di ci kulɛ kac tɔ. Kä thilɛ kɛn mi la succeed. Kɛ di ci kac tɔ. Mëë ji̱n ɛmɛ ca lar la nakä ni dee ku. Yio̱o̱k kɔ tëë tholi la thiec yio̱o̱k ni ciaŋ yio̱o̱k kɔ tëë tholi. Cɛ ŋi̱i̱c cɛ ben miɛt i̱ duɔɔr yio̱o̱k naŋ ɛ kɛni. Ɛn i̱ jɛn ëë wa gaat ciɛ lɛŋ nɛ kɛ kɛ. Cuɛ dak. Cu yɛ nyɔk ret piny. Cu yɛ kac kac i̱ tini yɛn kɛ kɛ maar kɛ bɛr kä tini ji̱n kɛ maar kɛ bɛr kɛ ɣöö la yio̱w ɛ thopi wä bɛ na nɛk. Kɛ ɣöö ciɛ lan ni kɛ lɛpdu gaat tëë kɔn dee nak na kɛ dee in jɔak. Mëë bi gaat ri kulɛ bar kä Ethiopia ɛ ji̱n nɛ jek yio̱w. Kɛ ti̱i̱mdu kɛɛl. Ɛŋu la yɛn ɛ jäŋni yio̱w gua̱a̱mɛ ba ji̱ kɛ wä nɛk ɔ? Mɛ ci yɛn ɛ jäŋni yio̱w gua̱a̱mɛ bi ji̱ kɛ tɛ̱ mal ɛ wa̱a̱y. Ɛŋu? Cu yɛn yio̱w jak mɛ nɛy tëë kɔn tëë wä ji̱ ŋa̱t kä nak piny. Ji̱ ma kɔɔt. Kɛ ɣöö dee ni tëë kɔn tëë ca joc kä Maker cua kɛ joc gua̱a̱c yɛ nak gat gua̱a̱th thi̱n. Dee kɛ Mabor. Kä Gaja kuäär dee kɛ Mabor kuäär Buna. Gua̱a̱c yɛ cɛ General Dam Barɔw wä näk thi̱n. Mëë cɛ kɛ joc kärɔa. Kɛ kɔrɛ cu yɛn ɛ kun ben moc kɛ yio̱w wurumani kɛnɛ bɛr kɛ nuɛrikun. Cukɛ jiɛɛn wekɛ ji̱ ŋa̱t kä wä nyɔk ɛ näk. Ji̱ ma kɔt wä kɛn kɛ nyɔk ɛ näk piny ɛ ji̱ nɛ thop yio̱w. Mëë cakɛ ben kɛpɛ cakɛ ben luäŋ kɛ joc raar cu i̱ ben dhoc ni ɛn gua̱a̱mɛ wi̱i̱du da̱ŋ ni rɔɔdu jɛn i̱ kɛ jiök mi ca yiɛn kɛ cam cieyni. Ɛŋu la nhɔk ni gua̱a̱ jiɛɛŋ mi tekɛ kɔc cɔk ɛ wa̱a̱. Group du kɛɛliw thulɛ ni yio̱w rikä. Ɛŋu cia ti kɛ malɔ? Lat ini kac. Bɛ i̱ naŋ ni ɛ kac. Bɛ i̱ naŋ nikä. Mɛ ti kɛ luaŋ ɔ ji̱n ti kä guayɛ ca yɛ rɛɛ thi̱n mëë ca wi̱du tiap. Ti kɛ puɔl man. Kä koma. Mëë ca i̱ ben col yio̱o̱ku cikɛ la̱th ŋu. Thilɛ kɔmpani mi ci ri lɛp. La luth ni ji̱n ŋa̱t kɛn te ji̱n mi thɛ ŋiɛth. Wi̱i̱ gɛɛr kɛ tɛkthi kɛ ɣöö ci yio̱w cam duëël gua̱a̱m thɛ gaat. Ci gaat lo̱k kɛ mandiɛn kɛɛl cam i̱ yio̱o̱ku kärɔa ɛ Riɛk Macar mi te ni ci yio̱w te ca nɛk kɛ jɛ cam kärɔa dämä. Kɛ ɣöö Riɛk Macar jiɛn ɛ kä London. Cɛ dhɔr ɛ kɔk. Cɛ gaat kɛ moc kɛ yio̱w ti ba kɛ lɔ moc kɛ kuän kɛ kɛ mi ci welfare cɛ lɔ dak. Cuɛ jiɛn ɛ free. Ɛŋu ki̱n rɔɔdu köp duel mi free ɔ? Mi ti gaat ku thi̱n. Cu yio̱w cam ɛ bikɛ thil gua̱a̱th kä ruaadu duel. Kä la Riɛk Macar wi̱i̱ a kuäthi. Riɛk Macar duŋ thilɛ ɣöö cɛ tha̱a̱ny ɛ rɔ settlement ɛn tɛmɛ ce̱t ki̱n li̱w ɛ Khartoum. Ko̱di wi̱nikä. Ko̱ Gäräŋ kɛnɛ tha̱a̱ny bä na. Ɛ wi̱ni dhi wä ti thi̱n ce̱t ci wä pɛn bä gua̱a̱ lat. Guayɛ ci wä thi̱n kä ŋa̱t. Cu yi kac kac kä nya Riɛk Macar. Kɛn i̱ jɛ mëëdan kɛ bi duɔ̱ɔ̱r jɛ kä Riɛk Macar. Ci kɔk ni rɔ kä Riɛk kä nyaadɛ mɛndan. Kɔk ni rɔ kä jɛ dit. Kɛ bi rɔɔd kurɛ jiɛk lat. Kɛ jɛn i̱ kuay ilɛ moc lat kɛ jɛ. Kɛ thil mi jiɛk kä ji̱. Kulɛ jiäkni duɔ̱ɔ̱r kä naath. Di ram mi ci moc lat di ja lat di jɔr. Ɛ ji̱ ram tëëdi ɛ wi̱nith cu yi kɔn tekɛ lat thi̱n. Kä ma ciɛ dee kɔn Nuäär community ɛ wec ɛ ti thi̱n. Ma ciɛ dee kɔn. Ciɛ dämaari duɔ̱ɔ̱p nyaw ciɛ jɛ lɛ yɛl ɛ luäk ɔ. Mi wa lök ɛ Nyadɛ Wɛŋ kä cuɛ nɛy diaal cɔɔl i̱ can ɛ cuɔ̱ŋ jɔɔ Nyadɛ Wɛŋ. Kä cua ben nyɔk ɛ lök kɛ kɔr. Mɛni mɛ ca dhiɛl i̱ li̱th. Ji̱n cu Nuääri cukɛ kɛc kac. Kac Nuääri cɛ thuɔ̱k. Nuääri cakɛ kɛc kɛ kac raan. Ca i̱ ŋa̱c ɛ tɛmɛ. Doctor Machar ɛ winner ci cu nɛn cikɛ ben kɛ diaal ma naan kä kac i̱ kac pani i̱ ca kɛ waŋ. Ɛ ram i̱ wa ci li̱w i̱ ca lɔcdɛ wä ca ŋa̱t i̱ ca tol wä wa̱a̱ raar ji̱i̱dɛ ŋa̱t kɛ lɔcdɛ ja̱a̱ni. Nɛy tëë wa ci li̱w cuakɛ cuɔt kɛ gua̱a̱mi. Ɛ dɛŋ i̱ tëëkɛ ambulance ti kä luny jɔk ɛ duɔ̱ɔ̱p ëë wëë kɛ rɛc i̱ cukɛ wä wä kɛ jɔk mi. Kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m dee ca naŋ ni ka̱ni dɛŋ kɛnɛ puc. Tham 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 yɛn dhɔl mi kɛ yɛn Nuääri cua tham nyɔk ɛ thomni. Cua tham cua jɛ nyɔk ɛ thomni pa̱ny. A rɔk ɔ mɔ bɛ lɔ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Gua̱a̱ bɛ wä thi̱n. A rɔw raan ɛmɔ. Dee na bɛ yak a ka̱a̱p. Ɛ jɛn ka̱a̱cnikiɛn yɛ ku jɔɔc gul yɛn ɛ gaat ti kɔ̱kiɛn i̱ bä gua̱a̱dɔ. Te ni yɛn ɛ ta̱mta̱m nɛ kɛ näk yɛn nɛy ti thuɔ̱k diɛɛl. Dee kɛn dee yɛn kɛ bɛ näk ɛ yɛn. Kä mɛn ɛ yɛn cikɛ yɛn ji̱ kuun. Bi lɔcdun ben tɛth kɛ ci patot ben ɛ cäŋ ɣöö dee di yɛ moc kɛ duer patot ti ti nɛmɛni kɛ patot mi näk ni däman. Patot ba näk. Ko̱r ɛmɛ bɛ riaw thi̱n. Gat mi ti kɛn kɛ juk kä ŋa̱t ɛmɛ naan bikɛ jiɛɛn mi lual bikɛ riaw kɛn diaal. Lathɛ ni guut guunikiɛn. Kɛ ciötdɛn di ɣɔn di̱i̱t cɛ thuɔ̱k. Bia wä. Kɛ jɛn i̱ ci ruacdɛ bä rual ci jiath. Ciɛ ca weni te gɔ̱a̱rkɛ piny ni kɛ ruac Kuɔth i̱ according to Bible ɛn ca gɔ̱r ɛ ŋak. I̱ according to mɛn ca gɔ̱r ɛ ŋak. Ciɛ ca weni Baibol kä tɛn gɔ̱a̱r kɛ kɛ tet. Ciɛ ca weni. I̱ mëë ca lɛk kä kɛ dɛn dhial i̱ cua kulɛ ben gɔ̱r inɛ cua kulɛ ben ca̱a̱t inɛnɛ. Ciɛ jɛn a wa cɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Kun Nhiali cɛ nɛn kɛ waŋdɛ. I̱ ŋuan biɛl kɛ. Kä bɛc Kuoth mi ram mi guic ram kɛɛl cɛ nɛn kɛ waŋdɛ mi ɣöö balɛ bɛ lar yɛ ca wee. Thilɛ ca weni thi̱n ɛnɛ. Thilɛ ca weni thi̱n ɛnɛ mɛ. Bia na kuth ɛ bia thuɔ̱k. Lɛm nyɛɛl kä danɛ mɛ jɛn ɛ ca lar i̱ ji̱n guutdɛ. 5 month. Nuɛri diaal 5 month. Kuanɛ pal kɛ ci duɔth pɛth ŋua pɛth dhiec. Kuanɛ pal kɛ ci duɔth pɛth dhiec bi lɛm nyɛɛl kä thuɔ̱k. Bi kɔn diaal loc maarkä. Bi kɔn ɛ gaat nɛn ti naath. Bi kɔn ɛ gaat raan gɛ raan. Banɛ loc ni wi̱i̱ tuɔkä. Pɛth dhiec kär. Kɛn ci duɔthɔ. Pɛth dhiec ti tekɛ ni̱n wäl bäkɛl ɛ walɛ. Kɛn ci duɔthɔ. Dɛŋ tɛth bɛ te kɛɛl ɛ kɔn i̱ cɛ. Gɔɔk ɛn kui̱ ruac. Ɛ bɛc ɛ jiäk thi̱n inɛ. Kɛnɛ riar kä te kɔn. Ram wa jiök go̱l kɛ wä ruacni. Tëëkɛ mi ca lat ruac Kuɔth in ca gɔ̱r kä Jawäpɛ. Gua̱n tɛɛr in cɛ lar. Gua̱n tɛɛr in cɛ lar ɣöö palɛ ji̱ tɛɛr wun kä. A gatdu kɛnɛ ciekdu. Kä muɔɔr kä guur. Ciɛ gua̱n tɛɛr bi bɛ näk. Ɛn jäl kɛ mutdi. Kɛnɛ macdɛ mi cɛ pik. Bɛ i̱ bɛ yɔt ciɛ jɛn. Ɛ jɛn i̱ mi ci cuɛr ŋa̱c i̱ bëë. Kiɛ ci ram bumbum ŋa̱c i̱ bëë kɛ ɣöö bɛ dhɔr bɛ mac. Di rɔ jakä gua̱n köör kɛ ɣöö bɛ dhɔr gam. Ruac ɛn ca lat kä Jawäpɛ. Thilɛ peace kä ram mi tekɛ riɛk kɛ ji̱. Ɛ jɛn ɛ kuël ɣä jiök wut ɛmɛ ɣöö nɛnɛ mi cia wä köör ɛ cia kä joc cua nyiɛnkiɛn kɛn. Kä cä ŋëëdan ëë ci gat ɛmɛ cɛ ŋɔak ben naŋ wut in cɔal iŋu kä Baibol. Cu Kuoth Nhial a lar ɣöö waŋ a jɛ kɛn diaal mɛ family de kɛɛliw mɛ jɛnkiɛn. Mɛ bɛlkiɛn waŋ a kɛ ko̱o̱p bi duer ɛmɔ bɛ thuɔ̱k rɛydun. Peace. Ram mi ci duer ba dhil näk. Thilɛ ka̱a̱th kä Kuoth Nhial mi dee na pen ɣöö i̱ bi na gɔaa kɛ kamdiɛn kɛ Kuoth Nhial. Kɛ cɛ luek liŋ. Cɛ luek liŋ. Jiök mi cɛ wath la tëkɛ kɛ ca juäl ɛ ŋuk kiɛ ca duäcɛ ca näk. Thilɛ Kuoth Nhial thilɛ kɔth kɛ gua̱n duer kɛ mi li̱w. Ba kɛ dhil näk kɛ Nuääri. Ti kuac kɛ ŋɔak, ti guɔ̱ɔ̱r kɛ riɛk. Kä ci kɛ Nuääri bi jakä dak. Bikɛ lɛny ni Nuääri ti wal. Ɛ tɛmɛ ni kä Dɛrɛŋ Wi̱i̱w. A wee cuɔ̱ŋ ni kä Panyijiar. Wake up, Nuer Nation. Nuääri te Nuääri. Tɛn diɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ro̱o̱ kɛ gaat ran. Cu ruac kɛ mɛɛth mi luɔt luɔt. Kɛ ɣöö dɛŋ a kɛɛl kɛ ji̱. Wanɛ thi̱n pɛth dhiec kärɔ̱ banɛ gɔw. Bi gua̱nan bɛ raar bi ji̱ ka̱a̱c ni loc kä kacdiɛn. Kɛ kɔn wi̱nɛ ri cäŋ. Ay ɣöö bi̱i̱bä. Doctor Machar bi̱i̱bä. A kua̱ wuth, a kua̱ wuth, a yiö ya bɛ. Gat yiö bi ni mɔ bɛ wiee kɛ wi̱di. Ɛn i̱ thank you. Lɔcdɛ cɛ jiäk kɛ tin cɛ la̱t. But thilɛ ŋu kɛ jɛ. Thilɛ ŋu kɛ jɛ. Thol mi cɔal i̱ yɛɛr thil mi bɛ la lat kɛ yɛ. Bɛ lat ni duŋdɛ ma latɛ ci te latɛ kä ni̱i̱th ni kɛ gɔwkɛ bɛ com ni ri̱c ni kɛ. Thilɛ mi go̱o̱rɛ kä yɛ mi bɛ yɛn mi bɛ la loc kuoth yɛ mɛ ŋu. Bi kuoth cieŋ ɛn daan ɛn daap jɛ thi̱n bɛ ram mi kuɛthɛ. Ram mi ciɛ kuɛth kuoth nuääri. Ram mi ci ram mi lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä nuääri kuɛth. Bi kuoth daan a wä thiec ɛ jɛn. Ca yi ka̱m kuoth nɛn ti naath ti kuɛ naath kɛl rɛw diɔ̱ɔ̱k ŋuan. Ji̱ ram ɛ kuoth nuääri te lat kɛ ni thuɔ̱kɔ. Ca yi ka̱m kuoth nɛn ti naath. Bi wi̱i̱ wä thiec ɛ jɛn. Dua̱a̱c wi̱i̱ köör bɛ yi wä thiec ɛ jɛn gua̱a̱n ti thi̱n. Ca bi la̱t i̱ gölkä. Bi ɛ nɛn ji̱n kɛ wɛŋ ku da̱r. Ɛ ɣän nyɛ wec muɔ̱t. Mi wi̱i̱ wä ŋa̱c i̱ ji̱n nyɛ wec muɔ̱t cu kueth nyɔk. Kä raan cäŋ ba i̱ jiök i̱ kueth ni ŋak cu kueth nyɔk. Cu kueth nyɔk. Mi ŋi̱c i̱ jɛ cu kueth nyɔk. Mi ŋi̱c i̱ ŋɔak li̱i̱ŋni kä gui̱cni a ɣöö cu kueth. Ɛ cäŋ ti kä Salva Kiir Mayardit. Cu kueth. Cu kueth. Kɛ ɣöö bi di̱t ni duecdu lɔ̱ŋ dhän duec nɛɛni ti kɔ̱ŋ. Bi di̱t ni duecdu lɔ̱ŋ dhän duec muɔɔr. Bi di̱t ni duecdu lɔ̱ŋ dhän duec nääru. Niŋ ni rɔɔdu. Please ci luek today niŋ ni rɔɔdu. Mi go̱o̱ri balance mi tɔt niŋ ni rɔɔdu. Mi go̱o̱ri piŋ mi ni̱nɛ niŋ ni rɔɔdu. Niŋ ni rɔɔdu. Cu te rɛp rɛp ci rɛp rɛp mɔ. Te tɔɔkɛ ti ji̱ li̱w. Ruac ni wi̱i̱ ti thil ŋi̱th. Ca kurɛ la̱th ni ŋa̱t ni thi̱n. Ti cɔal ŋa̱t ni tɔ̱ni ku kɛ battery ni. Kä la ruac kɛ 24/7 thilɛ gua̱a̱k wä na thi̱n bä. Kɛ ɣöö cieŋ ɛn da̱a̱n bi nɔmbɔr i̱ kiɛn thuk bɛ yo̱o̱k wee wä. Ɛ bi ku ruac jɛ duëël ɛmɔ. Ciɛ mi ɛ jɛn duëël ëë ca i̱ kɔn ruël ikä thi̱n. Ci kɔn ruël ikä duëël ɛmɔ. Ɛn i̱ thank you. Gɔaa kui̱ ruac. Wa wä käp run ɛ nyɛrɔl. Kɛ kɛn faydɛ yɛ ti. Bɛ wi̱du gul yɛn gua̱t ti thi̱n. Bä raw kɛ raw mi ki̱ni nɛ. Ɛ bi lɔcdu jiɛɛk ac. Cäŋ ti kɛ di li̱w cɛn a go̱o̱r di li̱w. I don't like it. Kɛ bi Doctor Machar bɛ kɔn wä kuäärkä. A ba kulɛ kɔn bi ni̱n balaŋ. Ba yɛn ɛ gɔaa ba ku ben kui̱c. Ëë ji̱n. Ëë yi̱n. Muɔ̱ɔ̱ny. Yɛ ŋä loc rɔ̱t. Wow. Palä tin nyɛr in tin i̱ guac guac ni thuknikiɛn. I̱ ruac i̱ guac i̱ möök i̱ guac i̱ möök. Oh no. A kɔn muɔc a di̱t ɛm. Jɛn ɛmɔ di lɔrä. Ba wä kä ji̱ duël Kuɔth ya kuɔmɛn ji̱ nɛy jɛny. Jɛn. Nɛmɛ ŋu cɛ lɛt ŋu. Ya, ni ni ciöt ŋu? Ya, ni ni ran, thilɛ. Ciɛ mari liɛpɔ. Liɛpä, liɛpä, liɛpä. Cɛn mi cɛ la guɔmä bä. Cɛn mi ti gua̱a̱r tualɛ thin. Dit jan wä naan pälɛ piny gua̱a̱r la thin. Wi̱i̱ a ben ti kɔ̱kiɛn. Diɛw jɛ ni ca naŋ ni jɛ ji̱ kɛ ca woc. Ila ka woc kɛ. Dit jan mi dan. Dit jan ni lɛ liɛŋ. Dit ya thin. Dit mi gɔaa. Kɛnɛ kan. Kɛnɛ kan ci kɛnɛ kan. Ni mi palä. Ca jɛn cɛ wä a kutey. Jɛn tɔɔrɛ ma bi ruacdɛ pek thinä. Mɛnɛ go̱o̱r guamä. Dɔ̱ŋ bɛ jɛ. Dɔ̱ŋ bɛ jɛ kä rɔɔdä kä guamä. Oh, young man malɛ. Ɛn jɛn ɔ. Yɔ bi cɔl kuäär. Jɛn ɛmɔ dee ruacdɛ pek thin ɛ kɔn canɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th cɛ cop. Ɛn thank you kɛ tin wä kɔn thin. Gɔaa ci mari ci gua̱dä thuɔ̱k kiɛn bi lɛ wee wee lɔ. Dit ca gua̱dä kui̱ yɛn ca naŋ. Thank you. Ca wee ni goodbye. A kuä nyɔk ni dit dɛŋ kɛ läthin. Hey. Gua̱n di̱t ɛ thi̱n duun raw. Okay. Wat kä tɔŋ kɛn bi wä ŋɔɔd a ben. Ŋɔ bɛ wek tɔŋ thɔɔth ku jal kɛ cuɔth bi mɔth mɔth. Ku tɔ piny guɛt tɛ yɛ mi cath piny ku diaar. Tɔŋ kɛn bi wä ŋɔɔd a ben. Wet kɛ tɔŋ kɛn bi wä ŋɔɔd a ben. Tɔŋ a wi̱i̱ raan bi nyin ti̱i̱ yɛn tɔŋ a wi̱i̱ raan ku bɛ tɔ bi kɔc ci ŋɔɔd a ruath rin tɔŋ kɛn bi wä ŋɔɔd a ben. Wet kä tɔŋ kɛn bi wä ŋɔɔd a ben. Kɔc juec a da̱a̱ ri̱ŋ ku kɔc lik a da̱a̱ tɔŋ.